Proses pembuatan ancak. Mama, pilih ancak ini. Biar tuh ya, siwaq. Ancak utama nih berarti siwaq ini. Nih. Siwaq, gajen. Nih, tradisi langka nih mulane. Udah hampir punah. Yo, jarang be ancak nih. Bukan manuk tetep berancak. Bukan manuk tetep berancak, ya kan? Pesenah ancak apa nih? Ancak jaje. Jaje. Ini, ini apa fungsinya satik, satik nih? Pire biji? Apa? Satik sate sini. 17, ini arane sate enggok, katik sate aran enggok anggek. Termasuk isi cangkan anu, isi perangkatan anu, ancak. Iya, ancak jadi katik sate. Terus nih, katik sate pusut sing teparan. Bakto jari sin, jari apa lah, jari ini sini. Bakto. Enggok nih, enggok nih, siji lempat. Terus pire macam udah jenis anu, satene? Sa, dua, telu, empat. Kantong anu, kantong serpak. Terus anu, jumlah ancakne pire? Siwaq. Siwaq. Ancak jajene? Seven. Amun ancak jaje, amun siwaq ancak, empat ancak, ancak jaje. Tiang, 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 tiang. Hah? Ancak jaje pire keluiqne kan? Empat. Amun ancak sajene siwaq. Kisah utama tu sajen. Amun ancak sajen nih, belik-belik nih. Amun ancak jaje si kudik-kudik. Nah, no, be fungsi tebu ni ya. Be tebu ni no. Fungsi tebu bagi si manis, gawean te aden tetep manis, baik. Lah, no, tenayan si tebu. Lagu jari ancak ni barang maiq doang, kalau selainan. Tereng ni masih yang maiq lamun Oh, telah kita tangan tebu ni sikit ni. Yang jelasan. Nu, tepelang ni. Jari rukun ancak. Jari nayan. Jari nayan ancak. Jari es tebu, jari selawas sep-sep tu bau masih. Nayan ancak, selapuq manis, selapuq budaya manis, tu pakai daya ada. Boleh, buang-buang. Ke kafe motor-motor, Bang. Yo, araq, yo, araq kenang-kenangan ni, yo. Hei, apa dewasa apa enggak? Oh, hadiah tu. Awas nih, betul nih. Wah, nih, aku ya. Bilang waktu masih apa? Kipasnya ketua nih. Meski manusia langka, bisa kebeaan. Nggak bisa langka. Gak langka, purba. Ah. Tradisi Sasak saat gawe nyiwaq. Ini termasuk sudah langka. Kah langka mana punah. Jadi tancak nih. Tebu ni apa meh? Wah, ni mah. Wah, ni. Wah, kali. Tebu ni meh. Yan, tangan ni, Yan. Pengantin baru ni. Wah, wah. Kamu kenapa baru tuh, no? Tradisi dan termasuk kegiatan unik budaya Lombok. Ancak saat gawe nyiwaq. Hampir semua desa di Lombok menggunakan gawe ancak saat hari kesembilan almarhum atau gawe nyiwaq. Oh. Araq. Oke, semeton, inilah merupakan tradisi yang sangat unik yang sudah langka di sebagian desa pelosok-pelosok saat menggunakan hari kesembilan atau bahasa Sasaknya gawe nyiwaq. Terima kasih sudah mendukung channel ini. Yang belum mendukung, silakan di-subscribe dulu. Yang baru bergabung, jangan lupa like, comment, dan share. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.